Se fo manuia e lo tātou atunu i le nei fo i vaenga o le tai au fou, vi ia le tua mwhaiona. Ma lei fo mai lo tātou atunu i le nei aso fou, ia ma le nei fo i tai au fou. Ia o se tai au wa whapena ona tātou iai ia i lona to iaso o le nei tau sanga luafe lua se fululima. Vi ia le tua, ia ua mwhaiona tātou au lia mai le nei aso. Te ita i mai ele soifua lau le leia si o tātou atuno. Ia e meise ai, ia o le fō launga ma le sāvalinga, ia a Samoa amata mai lava le amatanga o le nei tau sanga. Le nei ua tātou au lia, ia le aso muli muli o le nei tau sanga. Ia e meise ai, ia o le toi ona i tū lao na tātou whanto whanea i le luafe lua se fulu lima. Ai o fale Samoa i le luafe lua se fulu ono. Ono le te ita i saunga le mū, ia o le tātou atunuu, ia e le tātou atua. Ia o le melea, ia e whaatalofa tuai le tātou atunuu, ia o nei tū taulangi, mo nei tū whaalupe lupe ina, ia i le nei fui tai au fou, ia o wafoi, ia le tautua mo le unanga le tātou wala leo. Ea le si ufonga o Samoa le tua i pifa pe na ona te ito luaina. Ea ma por kalame whanga so solo ale tātou wala leo nei. Ea me se fo le tautua masani. Ea le melea, ea e le iwhea ngai fo le tangata. Ea a me se ai o le tātou atunu i tiu te mga anuenga. Ea se i o tātou tomua lava mea i matau tu sa. E wha pe na ona anga le leile tua i le nei aso muli muli. Ea i le tātou atunu. Ea a wafoi. Ea whapena ona whamanuia mai a te i tātou. O le mele o le tātou tāpo inga i le tua i le nifo i tai au. Ea o saunia ma tāpena ina i lana au ona le sunga i le epikopo. I a titi le ala i salanoa mai le kalesia o Yesu Keriso le au pa ia o aso ngā tai mai le wā rota vailu tai. Ea a wafoi le upu folofolo o le tua e tō matawina ai do tātou wola wha le whātutua. A me se fo le tātou tō blanga whawhitai le nei wa ma lei fo mailu tātou atunu i le nei tai au fou le tai au fou le aso muli muli o le nei tau sanga lua afe lua se fo lima o si mai whawhunganga le atunu i le tātou tāpua inga ia i le nei fo i tai au. So I fuamanuia Samoa i le nei tai au. Ala whai mai ai whanunga le lei o le nei aso fou. Ai se o tātou tapo i atu i le tua. O le amaua se upu mai le tusi o le whenga inga tuai. E au ai ni manatu o le nei tai au. E le tusi e lima a mose. E tusia te o nome o lona mta upo e ono o lona whai upo e walu. Se ia whaangata le whai tau. E le whai upo e sifuru ma le lua. Le te o nome a o lona whai upo e walu e ono. A o lona whai upo e walu se ia whaangata le whai tau i le whai upo e sifuru ma le lua. Whafonga ora u whai tau ina. Ia e fusi ai e whai ma whai longa i lau lima. E a vea whai ma pale i le wā o mata. Ia e tusi ai whai i pou o lau whale. A toa mau pui pui. A whaho ai ova i le nuu. Na ia tautoa ai o tama. O apro amo. O isa ako mai ako po. E a watu ia te oe i a aia tele malelelei. E tele i whaia. O whale fo i a tūtumu i mea lelei uma. Na e te wha tūtumu ina.
Wai eri foi e te lei elia. O tō vine ma o live e te lei titoina. Ai ue aina ma e ma onai. Ia oe, nei ngalo ia te o Yehova. Nana o mai a oe mai le nuu ai kupito. I le mea sa nofo polongai. O le amaua se matua o le nei tai au i le tusi na whaitawina. O te maia le whai upu e se fulu malelua. Ua wha upu ina whapea. Ia oe, nei ngalo ia te o Yehova. Ia oe, i nei ngalo ia te o Yehova. E whaulinga mai le whaleo ina o le au tū. O se tangata o loo tau tala mai. O se tangata o loo musu mai. O loo tau tala ma musu mai i se leo. E au ngani mai. I se mea e au na whamanatu mai a te oe Samoa ma. Ma o le nā mea e au o na e manatua lava. E le toa tau whaelo ina. Le mafutanga vava la lata le atua. Malona nuu o Israel. O le nuu na whai mai na tau tō ai o lātou tama. Ma osi whenga inga ai ma le atua. O se tala malama. Ma o se tala ofo fongia e mawae. Ma ofo ai. Awa foi. O lona amata ina mai. Sa whaelo ai e le atua. Le tele o ana wawenga siri ese mane mawae. E le ngata na ia whaia ina ia whailoa tua ia wharao mai kupito. O loo iai se atua. Ai sa ia whailoa tua i fo ia Israelu. Le whea ngainga nao sia e o lātou tamā maia. O le mea moni Samoa. E le isolonga le le yaso. E le whemalanga inga lava. A le whanaunga o Israel. Peitai. O aso ua le lei. O aso foi ua le anga. E na ua maua le oa ma le tamau a inga. Ua whawhawhete ina Israel. Ua whaamawalunga ina. Ma ua lātou le iloa ai le watapuia ma lo lātou atu. Ua ngalo e ate i lātou. Le na au maia i lātou ma le nofo polonga i kupito. Ua misia i ate i lātou le isi vaenga. Na tuina mai e le atua i ate i lātou. Peitai. E le tu au no ina i le atua. Lona nuu e tusa ma le whengaina na o sia maia. Na ia sao ni ai se taitai. Na te taitai ina lona nuu e o atu le nuu o le whalwhalanga. O le mea moni. Na ua tofia, ma vai tofia, ma wala wina, ma wha wina i le atua mosi. Ma sa amata ina ngā luenga mose i lunga o se maunga. E na ua ia vai ai se whalinga i se la au talatala o lo mumu. Sa whai una foi le ngā luenga mose i lunga foi o se maunga. E si dia ma le whase furu tau sanga muri ane. A o wha atepa i se vaenga i tite le atua mose. I le nuu o le wholafolanga i le tumutumu o le maunga o nepo. A tonu o le vaenga tonu lea. Sa whetalai atu ai le atua mawhai atu ia mo se tau watu ia Israelu. Awa ne i ngalo ia te i lātou. Awa lava ne i ngalo ia te i lātou Yehova. O Yehova o lo lātou atua. O ia na o maia i lātou i whafo mai le nofo polonga ia i kupito. Peitai o le ngā luenga le nei lava teitai. E le o le ngā lue i nei mawhai. O na saunga le mu Israelu mai taua. E le ngā lue mose i nei mawhai. O na whaatamau e ina Israel. E le ngā lue mose i nei mawhai. O na malolosi ni au taua Israel. Ai na ngā lue mose Samoa. E nei mawhai o na tā pena Israel e ulu watu le nuu o le wholwholanga. O le nuu na tau tō ai le atua i ate i lātou. O se tā penanga sa pito i sili o na tāhua. E nei mawhai o na tā pena ai le nuu o le atua. E ulu watu ma le ato atoa.
E le usi tai ma le tausio polo inga le atua. Ai a Samoa lo watu nupele. E whapewheo na tātou sauni ma tātou tāpenga. Tātou te uru atu i le nuu a wholafolai. O le mea moni Samoa, a toa maona taitai. E ui ele iau mose le nuu o le wholafolanga. A o le mea moni, wa uru whale mose i le nuu e sili o na wholafolaina i le atua. O le ola e whaavavau. Ai ala tātou tāpenga penanga Samoa i le nei vaitau. O tātou tāpenga penga ea i ni taua. O ni misa ma ni whewaiwai ina. Le wha mawalunga ma ni wha sausili. O le tusi lima ma ni whafuri tuari. O le tali ele ai. O le tali ele ai Samoa. Wa tōwhia ele li i o tātou teitai. E taitaina i tātou e pei o le taitaina e mose o le whananga i Israel. E whaupenga ai e uru atu le nuu o le wholawholanga. E nei mwhai o na tātou maua le loto e tasi. O le loto e ngā tasi, o le whealofani ma le alofa i le atua. Tātou te o atu ai i le nuu o wholawholaina i e ova i e tātou. Aua nei ngalo ia te oe Samoa. Le waloanga na whanua. Ia tā lia i langi se aolo malo. Ua tau nu. Ua tau nu. Ua soko Samoa le talalei. Aua nei ngalo ia i tātou Samoa. O Yehova lava o lo tātou atu. Aua lava nei ngalo ia i tātou. O Yehova o lo atu le foe. E wha foe ai lo tātou whainga malo. Ona o le suafa o Yesu ke visu. Amen. Tātou talo. Lo mātou ta mai, pa i ai o fio lava i le langi. Ua fia lava o mātou loto i le nei lava tai au fō. O se tai au wa e fōai i le soifua ma le ola o si o mātou atunu o Samoa. Ua mawhai ai o na mātou maua le nei avano le lei. E mātou te whiopo fua iai o mātou langona ma o mātou manatu. E ala i se whaasoa whale nganga. E tō matawina ai la mātou sāwalinga. E le ale whai mai o lo watunu pele i le nei tai au. Wa ono mea ai la mātou whaftai e whafo i atu malewi inga i la ufio. Awa o mātou moni mawina i le nei tai au fōu. Le mana sili ese o au ngā ruenga. I le mau atu o le pongsa.
O mātou wa ia sulu o le malama lama o le nei aso fōu. Vi ia oe lo mātou atua. Whaafetai I lau fōha I le ola ma le soifua I si o mātou atunu. O mawhai ai pēa o na mātou au nātou pēa I la ufio. O mātou whaafetai lo mātou atua. O na o au whaamnianga ua whapena o na e whaasopoli ai si o mātou atunu atoa. Ele ngata I le tino, ai whaasirisili au whaamnianga whaleanganga. O mātou mori mawina I le soifua ma le ola I aso whaiwhaipea. Whaasili la mātou whaafetai, e le taulanga tongi ola na e saunia e ala mai a Yesu ke viso. Lou alo pele. E na ia toi sau whangai si o mātou nei atunu. E fo I atu e mau whatasi ma la ufi. O mātou talo I le nei tai au lo mātou tua. Na mātou sāwalinga I le nei aso lo mātou tama. Mātou te talo I la ufi. Whatasi mai lo wanganga I ate I mātou. E nei mwhai o na mori mawina le mana o le anganga pa ia I te tonu o mātou loto tai totas. Le moni ma le wha maoni o loa lofa ia I mātou. O mātou te talo, I o mātou tai wha le malo, se ia lofa lo mātou atua, ia e wha manuia ia te I lato. O na I o mātou tina mata mā mātou tuolo, o tapua I o mātou whaiva, a lofa lo mātou atua, wha manuia ia te I lato. O e fo I o lo whata o tolia, I mai o le tino I mauta ngase ngase. Pa I atu ia I au au wha malolo. I toi wha fo isia le soifua malolo ina. O wao lato tiute, tu tonu o a inga, no ma e kalesi. Mātou te manatua o mātou uso, o ta māma tina o le tutonu le toese. Mātou te talolo mātou ta mā. Musu ia le mana o le anganga, e nei mawhai o na salamo moni maliua I lato, ma fo I atu ia te o ilo mātou tama. O lea la mātou te talolo mātou atua. Mātou te whato, e se atu fo I o luma, o ani o mātou se ma o mātou whale tonu, whamangalo si o mātou watunu o Samoa. O mātou wole mātou talo atua I nei upu malava, e ala atu I le suafa pele o Yesu ke viso. Amen. Ua whaafofonga le langi le tātou tāpo inga, ma le tātou talo, ma le tātou whaamanu sa whampena ona sa unia, ea ma tāpena ina, ea e lana uauna le sunga I le epikopo, ea titi le ala I salanoa, mai le warota vailutai o le kalesia, Yesu Kiriso le opa ia o aso e ngatai. Whaamanuia le tua, e lau sunga I le epikopo ma le whane tua, ia misi whao le tātou e kalesia I vai utai, e kalesia Yesu Kiriso le aupa ia o aso ngā tai, ia awa foi, ia le whianga iei ma le ngā ruenga, ia ma le tāna ina, ia o le whina ngalo o le tua, matango fie ia upu, ia sa tō matawina I foi, ia malaunga ina lana au auna, ia awa foi, se whamalosi, ia mō tātou, ia le awa tātou iai ia I le nei foi aso muli muli o le nei tausanga e oi lava ina iai ia whawhitau li manu I tau ia e sa le I tū la fo ina lava I tātou ia e le tātou tapa au sini le langi
Tamalunga ia le tātou sauninga lotu i le ni tai au vi inga o le tua mai le au whaipesi o le ola toi fua te ina.
2AP. Kelas 10 Amau, number 1. Wato Game Masaya Panga Secondary School, 60 2AP. Talofa Samoa, Wato Game Masaya Primary School, Inaula au ile 2AP, Imafao Amo, Isolo ai Samoa ato, 60 2AP. Matou le puni ala vaa, matou te fia e whalongolongo i le 2AP. 2AP, siu fongo Samoa, na mua i malai le pueina o fatu fatunga o pese Samoa, a tufunga fatu pese ale atunu. Whaafofonga i le 2AP, i lunga o le 5 o amo, wha mo tasi o fitu tesi malefa, malefa mo iwa tasi tesi maletasi. Tebele wati le tautua ma le unanga le wala leo Joyce full ma 5 minuti ona tā leo le itu lai fitu whamaloma o whalofātu le tātou antunu i le nei fo i vaenga o le tai au fou ia o se tai ao le aso muli o le nei fo i tausanga luafe lua se fululima whamalo le folau whamalo fo i le tātou antunu le oa tātou au lia mai ia le nei fo i toi aso le nei tausanga tātou whaitau i tu lai. Ea i le luafe lua se fulu ono ai tātou whanto wha i le luafe lua se fulu lima. Whantalofa mwhamalo atu le tātou antunuu i ona tūlanga whaalupelupe ina ea mese foi ea o le pa ia maulunga o Samoa matamai lava i ona ao si pa ia ona iu ea mai mese ai ea o tupu matamali whale o polu mwhailaunga fale tua matausi ya mese ai ya o le mamalu o le tupulanga tana vau ya mese fo o le whanawiti ma lore so fo manuia ma le langi e mama ya le nei wa tatu o lia mai le nei fo i tai au fo ya o le tautua fo i male unanga a le tatu wala leo ya le si ufonga o Samoa pape naona teito luaina ma longo pui ali i lo tatu wa tunu ya inisi fo yo vaenga ya wa fo i port kalame fanga so solo le ni fo yaso ma le ni taiao ya mese ai o le onga tu ton mo le ni va yaso le aso lulu muli o le luafe lua se fululima bo mai ale aso lua muli mai ale aso ngafua muli mai a fo ile aso sa muli ya o le wa tato o le mai lona aso muli o le tausanga luafe lua se fululima e ui lava la i na po ia lo tātou watunuu i whawhitauli ia o lu i tau ia e mawalunga pere vi inga o le tua ia o lofa pe nao na tātou manuia vai lua tutusa lo tātou manuia ia e mese ai o le soifua ma le ola a si o tātou watunuu whamalom whatalofa atu i teitai o e kalesia i so se whatawhaitaulanga i fia o lo whaafale turuia whaafale le malu so se fata faita bulanga ya walawa le fina ngalo le tua ma le asuina le punava i le ola ya mese ai ya o le tala ina ma le leo ina o le lafu ma moe ma le nupa i o le tua ya i lo tātou watunu whamalo ma whatalo fatu tai au manuia i lo tātou watunu a mese ai o na tofio le tua le tawhatolo le whainga malo Samoa le fio ai o le fionga i le amamalu le malo le taitai o le tātou malo me se ai o le whainga malo si o tātou watunu ma o ne teitai malo le pale
ma lo fo i le tautua ia e le faigofia foʻi la outou foʻi pito la au ia lenei ua tatou aulia mai le faaiʻuga o lenei foʻi tausaga ia tatou ave le iuta po la lea faamatalaga lea lava sa tatou iai ia inisi o vaega ia ae o loo maualuga pea le viiga ma le faamanū sisili ia i le tua malom faatalofa ia i paaga masani a le tatou wala leo le siufoga o Samoa o loo fapenaona mai moa ma faafogafoga mai e le gata i Samoa nei au atunuu e mamao ia po fia lava le mea o loo e mafuta mai ai i auaunaga masani a le tatou wala leo le 5 fao amo iva tasi tesi ma le tasi iva lua tesi ma le tasi tasi o fitu tesi ma le fa ia faamalo atu malo le soifo manuia ia i lenei foʻi vaega o le taeao ia ae o le a faafoga le tatou atunuu i tatou tala o le tau pe ona saunia ia matuina mai ia e le ofisa o le vaaitau ia auā foʻi fuafuaga o loo faataoto o le tatou atunuu ia auā o vaega uma nei ia e fuafua uma ia i fuafuaga o le tala o le tau ia e le gata o uta ia aʻotai ia tatou te fuafua i ai ia auā foʻi faiga o tiu te magaluega feʻau masani foʻi a le tatou atunuu ia usi mai o le faafogaga le tunuu o tatou tala o le tau talo tau mo vaenga uma o Samoa famawina le official vaaitau i le itulai a falelima i le taiao nei a solulu tolu sifulu ma le tasi o te se malua felua sifulu lima. Winga o le tau, o le peau mama o le ea o loo ta oto pea i matu i se sae o Samoa ai peitai. O au savili o le tua o loa o loo fitia i nei le atunu, mai au mai hao manai timu e a fiai le atunu i nisi o teimi. Fautuanga malapita inga, fautuanga o timunga mafa o loo wha amarusia pea mo lau whanua uma o Samoa, wha lea o ngā ina le fautuanga mo lolonga sa wha amarusia mo Samoa. Talo le tau mo polu vaenga matu i sifo wha pia manono wha pia sae sau te sifo ale pata sa fata si umu malefanga. Mo le so e ufitia se vaenga le langi e ao manai timu i le ao auli. E pupuu ai mamafa wha pia nei wila mawhai titili e ono iai ai matele i atu maunga. Talo le tau mo sa vai sae matu i sae sa le longa sa le aula matu i sifo a vawa sau fale alupo wha pia sau te palauli lata mane i afu. Mo le so e ufitia se vaenga o le langi i ao manai timu i le awauli e pupu ai mamafa wha pia nei wila mawhai titili e ono iai e matele i atu maunga. Talo tau mo o ngā sami mga te fale o Samoa. Whamawina le itulai a fale lima i le tai au nei a solulu tolu sumaltasi o te sema lua fe lua se fulu lima se i au lia le vai luanga o le po ana nei. Winga o le tau, o le peau ma o le ea o lo ta otopea i matu i se sae o Samoa mai au mai au o savili o le tua o loa savili mai saute i se sae e a fiai o ngā sami o Samoa. Fautuanga malapata inga. E leo iai se fautuanga malapata inga o whaamarusia mo o ngā sami o Samoa. Ngā te whale mo o ngā sami i matu. Mo le so e tua o loa, mo le aso o le aangi le tua o loa savili mai saute i sae. Sifulma lima lua sulu kilomita le itula. O ngalu mauma ia e tasi tesi malelima i le lua mita. Ngā te whale ma o ngā sami saute mole so, e angi le tua o loa sa vili mai saute i sae sifulu lima i le lua sifulu kilomita le itula, e tasi tesi malelima, anga i le lua mita le mawalulunga o ngalu mauma. O
O le taimi le nei le tula se vainga le tātou tala i le tai. O le taimi le nei o lo o sua tu i le tai na sua tu i mai le tai le 15 minute te ai le tula e whai le tai au le so. Ia le fuafuanga le a pe ele le tai le to a ele to e lua se fulu male valu to e lua se fulu male valu minute le tula se fulu tasi le tai au nei. Ona to e sua tutu i leo le tai le to e se fulu male iwa minute i le lima i le afiafi. Ona to e pe ele leo le tai le lua se fulu male tolu minute te ai le tula se fulu tasi. Here's an update of your weather forecast. Morning district forecast for Samoa issued by Samoa Meteorology Division, Meteorology Services at 5:30 a.m. Wednesday, 31st December 2025. Situation: a low pressure system remains to the northeast of Samoa. Meanwhile, a southerly easterly wind flows prevails over the group of with associated clouds and some showers affects the group at times. Advisory and warning: heavy rain advisory remains enforced for all land areas of Samoa. Cancelled flood advisory. An update for your weather forecast for Upolu. North-northwest whaliwha pia manono and east-southeast alipata sa fata si umu and lefanga. For today, partly cloudy with some afternoon showers, brief heavy falls and a few thunderstorms, mainly over highlands. For an update for Savaii, east-northeast sale longa sale aula, northwest avawa saufale alupo, and south balauli lata ne yafu. For today, partly clouds with some afternoon showers, brief heavy falls and a few thunderstorms, mainly over highlands. Morning marine forecast for Samoa is issued on Wednesday, 31st of December 2025 at 5:30 a.m. Valid until midnight tonight. Situation: a low pressure system remains to the northeast of Samoa. Associated southeasterly wind affecting Samoa's marine waters. Advisory and warning: there is no valid advisory warning for all marine waters of Samoa. An update for northern marine waters for today: southerly easterly wind 10 to 15 km per hour, 1.5 to 2 meters waves and swells. Southern marine waters, wind direction southerly easterly wind 15 to 20 km per hour, waves and swells 1.5 to 2 meters. Tide prediction for Samoa issued on Wednesday, 31st of December 2025 at 5:30 a.m. Today's tide time for Apia, Wednesday, 31st December 2025. Now is high tide is 15 past 4 in the morning. Our low tide is 28 more minutes to 11, and high tide 19 more minutes to 5 p.m. and low tide will be tonight 23 minutes past 11 p.m. Wednesday, 31st of December. And that is an update of your weather forecast put together and issued by the
Samoa Meteorological Service at 5:30 a.m. E ole nā pei ona mai moa min whaafonga i alo tātou wātunu i tātou talo le tau pei ona saunia tu fantasia tāpena ina i amatuina mai le ofiso le vai tau fua i ai foi fuanga o le nei foi aso i mai se ai ia o la to le anga i le tai ia po la to foi le anga i uta ia o tulanga fa pena pe ona ai ia le tatu tala o le tau pe ona tu fantasia matuina mai le ofiso le vai tau fa malo atu ia i le fionga i a fa ese ia male la to foi vaenga ia o le tatu ofiso le vai tau ia i le ngā luenga puna wai o le nei foi tau sanga ia e ui lava ina tato iai ia i vai tau fo o aso fia ia matulanga whapena ia ai le o tuua i lava ia le ngā lulue ia a le tato official va ai tau tu ina mai fo i le tato wa hala leo ma le tato vaenga nei ia longo puia li fo i le tato watunu ia inisio fuanga ia manisio tulanga e anga ia le tau ia awa fo i le silafia le tato watunu. Mai al tātou whawhiwhianga le nei, ea tātou nuai ma le tūlai fitu. Whafonga leo le tātou wātunu i ai oto o tonga o tātou tāna fau, o le nei fo i tau sangan wafe, lua se fulu lima. Pea one saunia matapena ina, matu fantasia le vaenga o telefone. Au fai pese, ea tamaito le potau nofo, ea a wafo le whawhiwhianga, a mai a whafonga le tātou wātunu i tātou tāna fau i lona oto o tonga.
Talofa lava o se oto-otonga le neo talafou mai vai whanua I ni isi o vaenga sa tutupu I le tausanga lua whelua se fulu mo le 5. O le manumanunga ina ne I mau le tautinga o le au whaia tina ai whaaleanga ina mea tua olo taloa. Wala I lava ona wha awau pea le wha ama I te le mtanga luenga o wha anga mawhainga whaiva e tuwhatu atu isi mai le mea I tua olo. O le wha mue le vai aso nei na wha tautai ai le maketi I funga lei. Mana awa ia iso yo I tu malo o Filifilia e wha amatu atu I ai mai le nei ma o I tu malo fo I ai upolu nei e le iau fia I le ulua I tu whatufanga o nei fesoasoani. E peri na sila fia, o lo tu mau pea le aveo poa ai vau se I tulou, ma whaafita uli le au whai whaatoanga, ai meisi o le whaalenga I nai o le si iso manga. O lo tuli matai pea no fuanga, o lo matua afa ina pea, I mea tua o lo fa la fua, fa pea nisi o ati na le o au fia I lalo o fono fa vai. O nei mai lei o se tasi o foa I lalo le poloketi, ua ta ua o le stodas, o lo fa tu peina le Unia Europa, e ala atu I le fa a o. Po le FAO. Ma o loo ngā lulue vā la latai, ma le tātou mata ngā luenga o whātoanga ma whainga whaiva. O le a o atula vaenga luna lua le nei o le apolo keti I le motutele I sa la whai le vai esu fau. Ma o lo se sora lava polo kalame nei le manu lauti le malo mo le soifua manuia, ina ia ngafa tau lima ina, le I tūtau atina e fesosonia I le soifua ai meise o le tamau a ingo le atunu u. Whai mai le tari tununga na o tātou tangata, o Samoa na tau fia le atua ina ia pūle e matai, o le whaatumutumunga le nao le taita inga o ainga, whaala putuputunga, sau whainga ia whiuanga, e ka le sia, e o lava I le tau aveina le malo mauna upu whai. I la lole tūla whono whainga pālota, e le mawhaiuna tau wāse tāsia le I whaae e ina iai, se suafa matai, I le whaapupula ina o anga wa ai mawhai ei una tau wāse tangata I le whainga pālota o lo manei le tūsanga fau. Na saunu ai le sa o upo le komisi o whainga pālota, ia se monu tafa 5 vai lupe maua. I le whilo inga ma le TV iwa whaapea le lua api I le niva iaso. Yo lo iai ava pe te ala lai fafo au iai le fa na unga le na e te tau ona e malanga mai ma e nofo I nei ruta to watu no ia bole tolu tau saga ma faila mo no tanga le no le ala e le te mat ia e sua fa matai ia e sua fa matai ia ma le tulanga le na o lo nofo I nei le ia le te le umi fa tulanga ina le abatu e te sau te nofo I Samoa ma futa fo le no ma futa le tu ma lo ma si le fia ia le tūlanga olo ia le nuu ia mawhaile monutanga o le sili na vale te taua o na iai o le whaatino lau monutanga fu I lea I lea whioanga lea e te suafa matai ai ia ona mawhai ei lea ona e anga waa ia vea oe ma sui tau waa ia ele vau ia le trofo o le malanga pe anu ni whalawe lawe whale a inga masau ia no folai le umile pe o na iai ia I tonu o le tātou watunu ia mata pena I o ia kai von palok si wala barka peganga Aina sau noa lea whiunga ia la whai lei makirita wa e lua. O se tasi fo I o se I si tofinga mawalunga o le komisi. O le tolu tau sanga lea e peu na taua, e amata tauanga I tua, mai le aso tonu e whaaulu ai le suafa o le atau wa, mo le whainga pālota. I so se whainga malo wha te mokalasi pe o Samoa, e le eise leo e le languna, e le ai fo isi tasi e whaatotua na ina, a o se sao fo I e whaatawanga wale I ai. O le vaitaimi o le whainga pālota le atunuu, o le aso le nā e atangi ai le amana ia o tangata uma, I le whaatawa ina o le pālota tangata taito tasi, e whilifili ai taitai ua manatu I tu malo e 5 le tasi, ua anga waa I le whaafoi ina o le malo. O le vai aso fau lea ua whaatulanga mai e le komisi o whainga pālota, e amata tu whaatasi ai tu malo e taise fulu ino fuanga ese, e le ngata upolu nei e whaapea fo I masala whai, e whai ai polokala me whaalawi loa I le autu, o oe ma lau pālota, ma o le whaamue le nei e whaamanatu ina I le aso whaapitoa mo tangata pālota. Se fulu tu malo whaapea o nā o fia malava I te tono pokalame nei la se luas fulu tolu. Ia la whaapea o na whaati noina I le hall, fo I le atu pulanga ma
Tina tama ita I le hole I songi. Ia o ina. Ale atu fatasia umai tu malo se fulu. Ia ai me se lava tupulanga tala vofo. Ile ta fili pepe. O le fato a maua so lato wavanoa. Pe o le fato a maua so lato wavanoa e palota ai. Manatua ia o le tato a tausanga o le luas fulu maletasi. Ilona winga a fai a tolo luas fulu maletasi. Ile aso tonu lava faatino tato palota tausanga fou. Ia e mawhai ona e palota. Lona winga e te tau ona e le stala. E faatino ai lau palota. O le whaamamafa le te minei, o le tatai mai leo finangalo tupulanga talavou, ina ia taula mua le whaama I tele nei, talua I la tau o le atola I mai e wha awa wina le tau aveina o le malotu to atasi le lumanai, ia sanga atangi ai pea le saolotonga na sa ili ana mua. Matau ina isa ako talafou mai vai whanua. Ua whaamanino le whaala puta tau inisi ua le soifua le whaatalanoanga ma le lua api whaapea le TV iwa ile nei vai aso. Nisio inisi ua ese o lea e anga wa ai so se tasi e whaonga ina le au nanga le whaala puta o le tasio inisi ua na whaamanino e le so upu ia se wa muli sa o le tonga penten o le inisi ua le mo whanau mo le silafia e amata mai lava I le pepe whaato a whanau mai se ia o leonu se fulu I batusanga o le tangata e mawhai ai o na whaia se inisi ua e le whaamaninunga a whai ai mali liutua ana tongina le sauwhanga mo le inisi ua le whanau ai le io o le tausanga ua te tauai o na tala I tua lea vai ngā tupe o lona winga e te tongi fua umai le whaala putuputunga le sauwhanga le whanau se ia o ina atoa le se fulu ma le walu tausanga po le lua se fulu tasi tausanga lea e tala I tua le tino I tupe na fuafua mo I la tau e na yo la tau tua iniso inisi ua na ia saunuai o isitu ainga palisile ta o le teunga tupe toi whaafoi po le money back term ua to telefoi la tau ua mo o mia le tu ainga insure ona e tau fia tu nei lo le endowment fain fata inga o le tupe maua lalo la vai fai lau sao fanga le money back term sfulu lima tala I le vaiaso po le tor sfulu tala I le lua vaiaso ia a faila o le tangata whato a whenga duenga. Le wa tor sfulu lima tau sanga le soifua. Ia se whaia ela se ta money back term sfulu lima tala le vaiaso. A faila e varu sfulu a wheta la le tupe leo la whaanganga ina le te ua mariu whaafua se. Tasi pe lua pe miniro sau tonu ai whaafua se ia. E te tongi umala wale Samoa Life le varu sfulu a whe I le a inga po o le o lo o wili e lana insure. o le whaamama avenga lea mo a inga I taimi o whaalavelave ai mai seile nei vai taimi o le taungata o le soifuanga. O aso nei, e leo tau whiawhi mamauina le koluse mumu ta mai maanga waa o loo iana tangata whainga duenga ai ua whaasoa atu I le atunu ulau tele e le ngatau ainga a whio anga ma onga e ka lesia ai ua o fo I te tonu o whale whainga duenga. O le vai aso nei ua mana I ai le au aunanga le sosaiete I le whaamana tuina o le aso whaapitoa e whaatawa I le saunga le mu ma le soifua maloloina I ngā duenga le au tai mua I le tutino le malo le matanga bengo pisinisi ala manui maleipa. I le officer kolo se mumu I le vai aso nei tuna I mato na whaatau tai ai le a onga mo sui o matanga benga ese le malo I le ofoina o le whasosoa ni mua. Nia pea ona silafia. O le koluse mumua ia ua au mai e le whaatuatuanga tatou malo e ala I tūlafono wa uma ona tāpena ina. Pela tūlafono ia o saunga le mo tangata whainga luenga ma le lato soifua malolo ina. Ua avea le koluse mumua I lato wea o au ina le fisosoani mua. I tono whainga luenga. Le ngata fo ila tūlafono lea. Au wa whapea fo I tūlafono o whaalavelave mātu ia, whaalavelave whaafose, ia ua avea I le koluse mumu mataitai. Lātou te awa oina le fisosoani mumua, I le lautele o le atunu. Ngā luenga lana o loo whaatino ina nei pe ia o na lua fio mai ei fōi. O loo awa oina ia le fisosoani mumua. Ia inisi fo o matanga luenga le malo e pe o na lautongi ai, I nei aso e tolu o le asa au ni atu iai. O le wha mue ngā au tu o le wha ma itele nei,
A whaia tula I maini whaalawelawe I tutono whale whainga ruenga I ofisa ka mupani mamatanga ruenga le malo. Ia mawhai lawa le au whainga ruenga o na whaia awala whaasawina I se soifua a ole I o atu le whasosoani le sosaiete ma le soifua maloloina. O nisi na o to utonga o tala whau mai vai whanua mo le nei fo I taimi. Manuia nei aso. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AP le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha la wiloa e fia whaia I se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 wha mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa I le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu. Ma wha fesili mo le vaenga o wha lau wiloa. 2AP le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fiango le pesi ai le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atama ia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Wha amamala pisi mau tauta I ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pa uta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha amamā vai anga uma nei. Ina ia tau fia ai le pepesi o le dengue fever I le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi. Mo se Samoa maroloina. Mo nisi wha amatalanga. Wha so ta intanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Toina, o whea e usu pō ie. Te au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le poro kikian mahalo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si taru sanga ia I mo se masini fo I le vidi ai la au. Te lo se whalololo mau I masini. Ui papa, ke haru sā o ala I vaitele. I le whaloloa mo whatoanga, te maua I masini le lei, masini anga tā o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tula I le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le I vaitele se I mata I e masini. Fio mai lo ia tātou la lai funga lei, vaitele whapeasa le longa mo le motu tele I sa la whai. Pe wala au mai fo I numero telefoni 225 251 o whapeasa le longa I le 5 Pe asi fo I lunga o penga ta whailangi I le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Safari.
peo peo O se wai a sai ne ea Le maa ua la mea Ma ainga i se vai pune fu Le maa le le li ue fu e fu Ua tangi mai ala Na yuso ia wa malanga Talofa wale taulau I le whaatamala Iulai le asofa To e whaamana tuina O se asofia fia Ta mama teine tutuila Momoli ne whaafetai I ena maafuai Ai mai seo le tama O ia e o na mea uma Ua tangi mai ala Na yuso ia wa malanga Talofa wale taulau I le whaatamala Ua tangi mai ala Na yuso ia wa malanga Talofa wale taulau I le whaatamala Solo, si au si va il talo. Sia e la sia unewo maona fili fili I lo loto mane io umao palu walu ai nana I tua se sia wo o le fetuo sa ili mamao le ala o muni tia io Sia se la tele o tu SS Oi lo uaue Peta fama oni Oi sulla eli
se tasi na te leina mai lo tina lo wanganga malo o fatua vai ta pia whalongo i so leo pe o le sawi le mabea oe wa malo si ai lo o tino e i lea ma i le mana o loto
Nisi o whawhiwhianga ia o musika sui whewhiloi fwoi o le nei vaenga o le tai ao tautua fwoi. E ama leo nanga lawala leo le siufongo Samoa le tuaipi. E au tantu e fwoi le nei fwoi a solulu. Ia, le aso tolu sumalatasi le nei o le nei masina luafe lua sefulu lima. Ia pei fwoi o nei ai. Ia o tatou whaitau i tu lai. Ia i le nei foi asa o male nei foi tausanga ia ile tulanga foi wa ia ilu tatu watunu ia male tatu tali tatu tali ai ia ile tausanga fo ia ai mise ai ia e fi fa malong fa talofa tunisia le malo le tunu fa talofa tu ia va poleta kitiona ta manuia isio tatu watunu pele Samoa fa pele tatu ofisa fa salalau ma lole so ifo manuia fa manuia tu le tausanga fo mo ainga uma o loo i Samoa atoa manuia le tausanga fo le
tātou whainga malo atoa manuia fo'i le ofisa whamanuia tu fo'i le tausanga fo'i lau songa lau tūmai le fo'i whaafitai e lo whaanga whapitoa mo si o wainga i le vi sali moa i o usa mo utua whaafine. God bless a lo whaanga e mo moli atu i Sacramento, California. Ia o a lo whaanga ia ale sunga ia vaa po leta Kitiona. Ia o lo mo moli ia mo siona ainga ia i le vi sali moa. Ia mo lo whaanga mo le tātou tausanga fau. Good morning again, TV9. God is so faithful, God forever and ever. Thank you all for the service and wonderful program every day. Happy New Year to you all. My beautiful Samoa e Pele Leloto from San Francisco, 9:25 a.m. on the 12th of, on the 30th of December 2025. Ya nisiole na yo tātou ainga, na yo tātou paanga, ya all over bena on comment, ya matupi na mai, ya i rongo le tātou Facebook page, ya pe o le whamanuiangal na mai le sunga ya tawa Ioane, mafuta mai i Francisco i California, San Francisco i California, ya ma Sacramento i California foi le sunga ya vaa boleta Kitiona. Na pe yona iai, ia i le nei foi vaenga le tai au tulanga, ia o le o tā pena penanga lava ia matulanga e tātou te iai ia i le nei foi aso muli o le nei tausanga le o tātou aulia mai ia i le alofa maleanga le lei o le tua e ui ai na tātou iai ia i aso foi i le nei aso le aso muli ia ai tātou whaafitai i le tua. Ia i le te inga saunga le mu o le folau, ia o le sa folau o Samoa, a mata mai lawa le amatanga o le leitau sanga, ia a tātou fua iai. Ia e lei whapena whaingo fia le folau o Samoa i le leitau sanga, tātou whianga ima whawhita auli, ia o tulanga o mawhitianga, o lui tau, tulanga ne sou sou e fu i le vasa, ia matau luta i le tai, ia mawainga fu i e pe i e tau maua i foi le fianga lue, le fia tau tua, ia me se ai, ia o vaenga foi, ia o tau maua i foi le tau fia alu le lotu i le stemi o wale mea moni, o vaenga i tutupu i le soifuanga ma le olanga o le tātou te soifua, ia lo soifua maola ai, ia lo tātou wantunu, ai me se foi, ia tele manoanoa i nei whale velave o wae, e tofu lava le masina ma le whale velave, e le whape, tātou te alo ai mai ei nā vaenga ia e whawhitai le tua ia o le te saunga le mu mai ia le soifua ma le ola si o tātou watunu ia mese ai ia o le tātou whainga malo awa pe o tātou talanoa la whapena awa pe o vaenga nā le sa au fua ia uia na o taita na o au fua e pe o le meanga wo vavele nei tau sanga o le tātou whainga palota tātou whainga palota Matua ele o le tausanga le nei fai le whainga filfilinga Samoa. O le ana na ele fofonga le tausanga fo peita iane. Ia o tūlanga lavo o vaenga o tūla fono, ia o vaenga o loo ta oto i tono o vaenga wha pena. Lea lava na muli ta ia lava tātou te tai. Nā teimi, lea lana iai loa mantua tātou ta pena i le palota. Uma tātou ta pena le palota, tātou ta pena mo le whaatautonga. Uma ta pena le whaatautonga, ia tau whangalua e mai lola ia e nei o tātou te itai loa ia le temi nei. Ia si o tātou watunu, ia whamaloa e foi, nei o tātou te itai. I le tātou malo, ia me se foi, ia o le tātou vaenga, ia o loa ngai ane malo. Awa o e pi o te itai uma ia o le tātou watunu, ia o i lātou o loo sao whawhai tonu o le fono au fai tu la fono Samoa ia i la tō lo talanoina le ati nai le malpuipuinga e o le soifo maloloina le tūlanga i le haoaonga po le haoaoina o le atunu ia maso se ati nai lava ia maso se vaenga a wā lava le soifo manuia o tangata uma le fu tātou tiltilo le fu iwa mata o na iai nisi o vaenga fou
o talitonu pe al tausaga fou le ua ia le fuafuaga i nei mea ne o tausaga fou pe o ngā tutonu o Januari ia pe whaasolo atu ia Februari ia wa tala le tātou maketi fou tātou maketi fou i Savalalo vaenga nei tātou te fia ai ia nei a fo isi lea whale fou le wa te tala ati na e fo ia logo tilo ia le tātou mano ia o vaenga e manuia lau tele ia ai ui lea ia i lava teimi tātou te whianga ia i mawhainga tā ma popoanga ia e whaftai o lea lava e saunga le Musa moa fai mei le mau le sko inga nga se o le ua walinga ve vesi ka nga ia ai ui le whaftai e le tua ia wa mwhai o na tātou wau nia mai ia le nei fo i anso muli muli wha malom wha talofa atu ia inisi tātou paanga masani ia ma tātou ma ina tau o loo whapenao na mai moma whafonga mai ia i lunga o le tātou programi ma loo lava soi fo manuia whel meo loo e mafuta mai ai ia po lunga o le tātou Facebook page o le tātou YouTube channel Zeno app ma loo soi fua whatalo whatu ia Mateo wha mawalalo whape mai soi fo manuia i lau sunga mafuta mai au kilani ia talo whatu Mateo manuia le tausanga fou pe afa pete o tātou le tue whiloa ia wapi o wahenga na avele whamalo whamanuia le tausanga fou ia mai lanto uma ia lo whapenao na mai moa whafongo mai fo ilunga le tātou paaga masangi ni a le tātou wala leo ma lo le soi fo manuia ia ile ni fo i vahenga o le tai ao se sino whawhiwhianga musika sui whiloi o le nei vahenga o le tai ao whawawa ia leo le tātou polokalame mese ia nei o nisi o tātou whasoa po e lama ma le whawhiwhianga laulau siva Samoa Samoa, sila papokonga maea lo mai lo. Ai ui la mai lea, ua tasi no unatu. O lea ua o tasau, ma te se kasi atu. Api pia o lau, pasau sau na sama.
pemu o le pese tu sa peling loa le au ngatonu lea o pia pia nga pa Samoa asuli lava lo pa masani pia pia nga u masania Whawhiwhianga musika sui whiwhiloi nā ma leo whawhesela Rosa. A leo wa tātono le itu lai walu. O si mai whawhunganga leo tunu i leo toi whasela wina. Ia, o tātou talafou, pe o sau niam tāpina ina e le sunga e mātua ina isa ako talafou. O tonga o tātou talafou, ia mole ni fui vaenga o le tai au. Talofa lava se oto otonga le neo talafou mai vai whanua i ni isi o vaenga sa tutupu i le tausanga lua whelua se fulu ma le lima. O le manumanunga ina ne i mau le tautinga o le au whaia tina e, ai whaaleanga ina mea tua olo taloa, wala i lava ona wha awau pea le wha ama i tale mtanga luenga o wha ato anga mawhainga whaiva, e tufa atu isi mai le mea i tua olo. O le wha moe le vai aso nei ina wha tautai ai le maketi i funga lei, Mana awa ia iso yo i tu malo o Filifilia, e wha amatu atu i ai mai lei nei, ma o i tu malo fo i ai upolu nei, e le ia o fia i le ulua i tu whatufanga o nei whesoasoani. E pēr na sila fia, o lo tu mau pēr le aveo poa ai vau se i tulou, ma whaafita uli le au whai whaato anga, ai meisi o le whaalenga i nai o le si iso manga. O lo tuli matai pea no fuanga, o lo matua afa ina pea, i mea tua o lo fa la fua, fa pea nisi o ati na e le o au fia i lalo o fono fa vai. O nei mai lei o se tasi o foai e i lalo le poloketi, ua ta ua o le stodas, o lo o fa tu peina e le Unia Europa, e ala atu i le fa a o. Po le FAO. Ma o loo ngā lulue vā la latai, ma le tātou mata ngā luenga o whātoanga ma whainga whaiva. O le a o atula vaenga luna lua le nei o le apolo keti i le motutele i se la whai le vai esu fau. Ma o lo se sola lava polo kalame nei le manu lauti le malo mo le soifua manuia, ina ia ngafa tau li maina, le i tūtau atina e fesosonia i le soifua ai meise o le tamau a ingo le atunu u. Whai mai le tali tununga na o tātou tangata, o Samoa na tau fia le tua ina ia pūle e matai, o le whaatumutumunga le nao le taita inga o a inga, whaala putuputunga, sau wha inga ia fiu anga, e ka le sia, e o lava i le tau aveina le malo mauna upu whai. I la lole tū la whono whai ngā pālota, e le mawhaiuna tau wāse tāsia le i whaae e ina iai, se suafa matai. E le whaapupula i noa ngā wa ai mawhai ei una tau wāse tangata i le whainga pālota o lo manei le tūsanga fau. Na saunu ai le sa o upo le komisi o whainga pālota, ia se monu tafa 5 vai lupe maua. I le whilo inga ma le TV iwa whaapea le lua api i le niwa iaso. Ia o loo iai awa apea te ala lai whafo au iei le whaanaunga rena. E te tau ona e malanga mai ma e nofo i nei rutatou wa tunu. Ia mo le tolu tau saga ma whailau mono tanga i le nuu lea la le te matai. Ia e suafa matai. Ia e suafa matai. Ia ma le tūlanga rena o lou nofo i nei. Le iei le umi whaatūlanga ina. Le abatu e te sau i te nofo i Samoa. Mafuta fo i le nuu. Mafuta i le tu malo. Ma e sira fia ia le tūlanga o lo iai. Ia le nuu. Ia ma whaile mono tanga. O le isi na vale te tau a ona iai. O le whaatino lau mono tanga fo i lea i lea fio anga lea e te suafa matai ai. Ia ona mawhai ei lea ona e anga waa. Ia vea oe ma sui tau waa. Ia ele vau i ele trofo o le malanga pe anu ni whalawe lawe whale a inga masau. Ai ia nofo lai le umile pe ona iai. Ia i tonu o le tātou watuno. Ia mata pena i oe kai fon palok. Si wala war ka peganga.
Aina sau noa lea fiunga ia la whai lei makirita wa e lua. O se tasi fwoi o le o se i si tofinga mawalunga o le komisi. O le tolu tau sanga lea e peu na ta ua, e amata tauanga i tua, mai le aso tonu e whaau waile suafa o le atau wa, mo le whainga palota. I so se whainga malo wha te mukalasi e pe o Samoa, e le eise leo e le languna, e le ai fo isita se wha atotua na ina, a o se sao fo i e wha atawanga wale i ai. O le vaitaimi o le whainga palota le atunuu, o le aso le nai atangi ai le amana ia o tangata uma, i le whaatawa ina o le palota tangata taito tasi, e whiliwhili ai taitai ua manatu i tu malo e 5 tasi, ua anga waa i le whaafo ina o le malo. O le vai aso fau lea ua whaatulanga mai e le komisi o whainga palota, e amata tu whaatasi ai tu malo e taise fulu ino fuanga ese, e le ngata o polu nei e whaapea fo i masala whai, e whai ai polokala me whaalau i loa i le au tū, o oe malau palota, ma o le whaamoe nei e whaamana tuina i le aso whaapitoa mo tangata palota. Se fulu i tu malo whaapea o nā o fia malava i te tono pokalame nei la se luas fulu tolu. Ia la whaapea o na whaati noina i le hall, fo i le atu pulanga ma tinamta ma ita i le hall le i songi. Ia o ina. O le atu uwhatasia umai tu malo e se fulu. Ia ai mese lava tu pulanga tala vofo i le ta Filipepe. O le whato a maua so lato wawanoa. Pei o le whato a maua so lato wawanoa e pālota ai. Mana tua ia o le tato a tausanga o le luas fulu ma le tasi. Lona winga a whai a tolo luas fulu ma le tasi. I le aso tonu lava whaatino e tato pālota tausanga fou. Ia e mawhai ona e pālota. Lona winga e te tau ona e le stala. E whaatino ai lau pālota. O le whaamamafa i le teminei, o le tatai mai leo fina ngalo tupulanga talavou, ina ia taula mua i le whaama i tele nei, talua i la tau o le atula i mai e wha awa wina le tau aveina o le malotu to atasi le lumanai, ia sanga atangi ai pea le saolotonga na sa ili ana mua. Matau ina isa ako talafou mai vai whanua. Ua whaamanino le whaala putaputunga tau inisi ua le soifua le whaataranoanga ma le lua api whaapea le TV iwa i le neiva yaso. Nisi o inisi ua ese, o lea e anga wa ai so se tasi e whaonga ina le au nanga le whaala putaputunga. O le tasi o inisi ua na whaamanino e le so upu ya se wa muli sa o le tonga penten. O le inisi ua le mo whanau, mo le silafia e amata mai lava i le pepe whaato a whanau mai. Sa ia o leono se fulu i batu sanga, o le tangata e mawhai ai o na whaia se inisi ua. E le whaamaninunga, a whai ai maali liutua ana tongina le sauwhanga mo le inisi ua le whanau. Ai le io o le tausanga ua te tauai o ne tala i tua lea vai ngā tupe. O lo na winga, e tutongi fua umai le whaala putuputunga le sauwhanga le whanau. Se ia o ina atoa le se fulu ma le walu tausanga po le lua se fulu tasi tausanga, lea e tala i tua le tino i tupe. Na fuafua mo i la tau e na yo la tau tua a. Iniso inisi ua na ia saunuai. O i situ ainga palisi le ta o le teunga tupe toi whaafoi, po le money back term, ua to telefo i la tau ua mo o mia le tu ainga insure, ona e tau fia tu nai lo le endowment. Fain whata inga o le tupe maua lalo la vai whai lau sao whanga le money back term. Sfuru 5 tala i le vaiaso. Po le tōru sfuru tala i le 2 vaiaso. Ia. A whaila o le tangata whato a whenga duenga. Le wa tōru sfuru 5 tau sanga le soifua. Ia se, whaia e la se tā money back term. Sfuru 5 tala le vaiaso. A whaila e varu sfuru a whe tala le tupe leo la whaanganga ina le te ua mariu whafua se. Tasi pe lua pe mini no sau tonu ai whafua se ia. E te tongi umala wale Samoa Life le varsfulu wafe i le a inga po o le o lo o wili e lana insua. O le whaamama a venga lea mo a inga i taimi o whaalawe lawe. Ai mai seile nei vai taimi o le taungata o le soifuanga. O aso nei, e leo tau whiawhi mamauina le koluse mumu ta mai maanga waa. O lo o yana tangata whainga duenga ai ua whaasoa atu i le atunu ulau tele. E le ngatau a inga, a whio anga maa unga, e ka le sia, ai ua o fo i te tonu o whale whainga duenga. O le vai aso nei ua mana i ai le au nanga le sosa i te i le whaamana tuina,
O le aso whaapitoa e whaatawa i le saunga le mu ma le soifua malolo ina i ngā ruenga, le au tai mua i le tutino le malo, le matanga ruenga o pisinisi ala manui ma leipa. I le officer kolo se mu i le vai aso nei tuna i mato, na whaatauta ia i le a onga mo sui o matanga ruenga ese le malo, i le ofuina o le fesoso ani mua. Ia pea ona silafia. O le kolu se mumua ia wa au mai e le fatu tuanga tato malo e ala tu la fono wa uma ona tapena ina. Pela tu la fono ia saunga le mo tanga ta whainga luenga ma la to soifua malo lo ina wa avea le kolu se mumua i la to wea o au ina le so ani mua. I tono fa le whainga luenga. Le ngata fo ila tu la fono lea. Au wa whapea fo i tu la fono o whaalawalawe mātu ia, whaalawalawe whaafose, ia ua avea ili kolu se mumu mataitai. La tu te awa o ina le fisosoani mumua, i le lautele o le atunu. Ngā luenga lana o lo whaatino ina nei pe ia o na lua fio mai ei foi. O lo o awa o ina, ia le fisosoani mumua. Ia inisi fo o matanga luenga le malo pe o na lautongi ai, nei aso e tolu o le asa o ni atu iai. O le whaamue ngā autu o le whaamaite le nei, a whai tula i maini whaalawalawe i tutono whale whainga ruenga i ofisa ka mupani mamatanga ruenga le malo. Ia mawhai lawa le au whainga ruenga o na whaia awala e whaasawina i se soifua, a o le i o atu le fisosoani le sosaiete, ma le soifua malolo ina. O nisi nā o to otonga o tala whau mai vai whanua mo le nei fo i taimi, manuira nei aso. Le wala leo numero tasi Samoa. 2AP le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, ma le lalolangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi ma le tasi, iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whaalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. 2AP le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Puipuinga wa fianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no whanga uma e tautu ufua mana no whai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whaafale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua whaamamala vaenga uma nei. Ina ia tau fia ile pe peso le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se Samoa maroloina. Mo nisi whaamatalanga, whaafso tae tanga ruenga le soifua maroloina. Telefoni ono varutasi o. Maloto ina, o fea e usu po ie. Si au te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongo le vaenga lua le polo kikian malo, la fwoi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si talo sanga ia i mo se masini fo ile e bidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini ia. Ui papa, ke haru sa o alai vai teli. Ile whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fio mai lo i tātou la lai funga lei, vai tele whaapea sa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 whaapea sa le longa i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
tonu lea o pia pianga pa Samoa asuli lava lo fa masani pia pianga o masania se ono me ai le ai se fai tio mai. Samoa
tonu lea o pia pia nga pa Samoa asili lava lo pa masani pia pia nga masani ya te ono me ai le ai se fai ti mai
asu uli a umalu malung whaanoa o te aluma ua e tau mawhai ia o to i lalo ua o wiloa ua e mautinoa e mafua anga walai na o walu luau se mafua anga tatau e fai ngofi e leva ani o mai mai nga uiani ua e tua i mani mea umasa e fai pe e tele o iloa ua o mau sinoa le mafua anga walai na o walu luau se mafua anga tau le mafua anga walai na o walu luau se mafua anga tau Sipaka o umata wa umalo upoto. I tau
nei a pea ta vai tau popo. Eleni, Eleni, a whalai whalei sili manongi. Eleni, Eleni, whakale sili manongi. Mai tali oe i se whaingai whai ai. Whai ai ai. Whaatau o si whai malofa. O le manatu e o mātou polonga. Atasi I matasi tai tau I le langi. Wa le iloa e le au angelua o I ai. Eleni, Eleni. A whalai whalei sili le manongi. Eleni, Eleni. Whakale sili le manongi. Whai tali oe I se whaingai whai ai. Whawhai ai ai. Ori masuma whawea mapua. Ele ngata. Tau pele pele li olo manao. Pete ta atua pete fia o aku. Wa e whama walunga le poto wa e mawa. Le ai maso pa au tau. Tau a avea oe mawhilio le whai pe au. O whai mawhaia o ngā wami o ngā le tatau. Papule le au oe. Malofie ka upoe. Ai ino sia ai lava o. Ai mai sa palinga, masa pili tilinga, e moni e alava ita. E te talanoa, e te leiloa, mana tola tawalanga no.
Samoa e se I e whafofonga I nei maumea watutupu. He fia pa I mai e fia whaata I tai I le lasi o laia upu. O wha upunga wha Samoa moni e manino iai o so se nupu. Ai talo whae ua e tua I mai wa e saua e tau tua mai. Manatu iau uku whai a olea ua e a apa mai. Wa e whaangai na olo umalu si malo utau tinga sa whai. E manatu ai o ne pukane sailo na whaama walunga nai ai. Nai ui na whao ina no I le ele o ina na tue atamai ai. Malie ia la whaafofonga Samoa o na pangolo o whaano anoa. Amasua tu lama fo I ua uma o te leto e fia manatua le Samoa lea. E whaabae I lea tua. Lafua atama se ungongo ai mana o lava ia I loto. Ua e kopi e tele I whaano I pe fia ia I loto. Ai ui I le ua masale I kuwa iele mawhai o na toe maua mai. Tuku pea ia losi vale aua o malupa mai fale. Malie ia la whafafonga Samoa o na pangolo whaano anoa. Amasua tulama fo I ua uma o te leto e fia manatua le Samoa lea. E whaabae I lea tua. Malie ia la whafafonga Samoa o na pangolo whaano anoa. Amasua tulama fo I ua uma o te leto e fia manatua le Samoa lea. E whaabae I lea tua. Mo e file mo
Whawhiwhinga nā mai le sunga ia suao Felice Mikaele ma le mawhaenga tā vita e ama i ona tana whawhiwhinga musika sui whilo i o le nifo i vaenga o le tai au tau tō fwoi ma leonanga la wala leo si ufonga o Samoa le tuaipi e a wa fwoi te itolo ina ma le malo si o tātou wa tunu tau lunga tuai e a ma le tātou porkalame o le Talofa Samoa. Ya, whamanui atu le tausanga fōwi lo tātou watunu. Tupu matamali e meise ai o le tātou watunu watoa. Le ngata i samo nei au atunu e mamaolo mai moa. Ma whaafonga mai ai i le tātou au nanga a le ala leo le siu fongo o Samoa. Ai whawau pēa whawhiwhianga musika sui whewhilo i tai tolua ina pēa ma le malo sio tātou watunu. O manui e tele ea tā penanga alo tātou atunu ma le alo atu mo le tausanga fōwi le aso atai au ea me se ai o le whaatali talinga i le po anani whamanuia le tua i tātou maua ea ma maua fōi e Samoa se tausanga fō manuia fia maua lunga i perevi inga o le tua manuia tele le nei aso le tātou atunu ea e whaamopea tau tua maleunanga masani ale tātou wala leo le siu fongo Samoa le tuaipi.